Ju ju patturu turu Changmaror legadi bab-bei ma-bolok aro ekkep gojang bekkunore. Jogot Guru Dhammatissa Bhante nang do hamakkai sunyo bol, hub hom jone Dhammatissa Bhantere no sinye theba bili mone gorongor. Ejje ta ugure ekkan report dibatte jangor bab-bei ma-bolok se suni elok. Se akkedi Mizoram rejjor Changma District Council-or hubi habide Dangu Pusporot Changma. Tar lega ekku pocchonor di ek line tomare sunong. Baledi side bege guri halik, ami ami bage bag, lamba badi side hunye nik parallo. Dhormo hormoi rajniti parok goroni, ron na piyet haran san ja salage te. Luk luk porandoi baji age Changma jat, iyen nahi amar jador obisap. Ei hodagan ei hubidebor pocchonanottun ei di egor hodagani. Hitte toma mujunge hulung, bangi dongor bekkan suni thago. Irugor ei oktot social media-r sensation bhante hole galot porapori no obo bili mone gorong. Hitte tar hodokkani hamsiri ajole manjore amok guri. Gelle hoyek bojor dhuri gelle bidi jeye ghotona ektal age ei Jogot Guru Bhanter. Jini Buddho somajot odega manje noyo degon di ekkeda. Umum hoboran olode bab-bei ma-bolok gelle pocchu ghotona, jiyen amar ei jugor Bhogoban Srabok Buddho Manpi Bono Bhanter jonmodin elo 8 tarik January, ojar ektal manjor sogot pocche social media channel Chakma Times-ot Bono Bhanter 105 polar jonom pur poi dine. Kek habinei ikko ludikkoi Bono Bhanter photobot kek bajei dine kek habei dede dega jeye Jogot Guru Bhantere. Dole guri so se suni lok. Toppe toppe guri putti kegottun Bhantere kekkani sagi sa bajei der Jogot Guru Bhante. Dole so bab-bei ma-bolok degoni no dego. Ei mani no bacche ghotonagan digine ek dagi somajor buddhi habil mai murubbi manje Jogot Guru Bhanter ei haman digine nanan hoda hoi docchon. Geni pondigottun duri geni guni Bhanteye Bhanter putti ogoman em baikku poinangi Bhante Bono Bhanter po mai teyo ikku hene te parer siyeni guri. Tar enikken mitta dristi hamor pijendi age nahi haro jonor at. Hono jon baje der nahi Bhantere iyeni guribatte. Ei akkendiyo Dharmatissa Mahasthobir Bhantere dega jeye sigon guroi dulonot dule para egoja duler hiring hiring. Manje iyano monot ragiyon, ek dhormo holat punyo guri upasok upasikaunore pile madat de bajedi Dharmatissa Mahasthobir Bhante. Bab-bei ma-bolok mon di tolbij guri siyo ama Changma jador dhormo siri sudumot ajole hi inikken guri ham age nahi, ei akkendi elo nahi inikken ham siri. Ajole Bhogoban Buddho hi ajole inikken pile madat dena, hiring hiri dulonot sorana ini hi hoi jiye nahi? Tumi hi mone goro tolbij guri siyo toma ugure dujei dongor. Iruk jugor ei oktot mone monjokka guri Dharmatissa Bhante san gurine amar Buddho dhormoan ajol dhormogan hone hindukken guri pittimit side dedon. Tar nei udi. Honna lobogoi iyanir daibar side gotton geni pondik manje, hobulo gotton. Bono Bhantere lega diye tar sijjo songho Dejchulo Ribeng Joda Rajbono Biharor toppettun ekkan janoni don de je Dharmatissa Bhanter inikken ham nanan babotte dhormo holat jene dhormo binoy no manine manjore olo jolo gorana, ol gorana. Hiye secheraidi babotte ham gorana Bono Bhanter oma songhoi mani loi no patton Dharmatissa Mahasthobir Bhanter ei hamani. Bekkune udippe 2567 Buddho bojor, ei Buddho bojoror sodhormo sasonor halot Dharmatissa Mahasthobir Bhanter toppettun inikken dulonot sorona Bono Bhanter photobot kek bajei didi, kek habei dena, aro pile madat de bajei dena upasok upasika dagire. Iyeni digine dhormo belai utkare thande manjor monot nanan pujor a ek dagi do. Monot hujuk hujuk hutturi guri agon, mani loi no patton. Dhormo guru, jogot guru ek dagi do sere sere ei jugor sibuli hodeo suno jiye Dharmatissa Bhantere. Te hene guri parer ei dhormo binoyot nidi hamani? Dharmatissa Bhanter inikken mani no pacche dhormo prochar digine Ingreji 2021 sonot January 6 tarik belle madan 2ta lokke Rajbono Biharor toppettun Sadhanananda Central Library-t Dharmatissa Bhantere boliyon Bono Bhanter sijjo songhoi. Hinduk senodo Dharmatissa Bhante ajil no degoi bilinei lekkun janoniyanot. Senot hinduk bana Bono Bhanter oma sojjo mai Proggalongkar Bhante dagi, Bhrigu Bhante dagi, ar se loge Sason Rokkit Bhante dagi somotto 34 jon dangor dangor bhante elak, somajor dhormo side guriye habil habil buddhi bola manujo elak siyanot. Hinduk Ingreji 2021 salor January 6 tarik sei sobabot Jogot Guru Bhante ajil no denai thai thik gurilak bhante dagi. Upasok upasika bege holakke Mahasthobir Dharmatissa Bhanter sobabot no jana omohodo abile chebar hoda a ek dagi do nanan hoda hoine hoyon, ja monot hali ta monot sali. Bekkune ikko hodai hodai mani lolakke je tar sobabot ajil no onai proman olode tar gocche hamanit nanan hoda batta dhormo binoyor loge hono mil nei. Ek hodai egore manjore ol gorana, bul pode, dhormo pode pot degana. Hittei hole te juni hamakkai sotto odo sobabot ajil didu a bujei didugoi bangi suri porak porak guri tar gocche hamani bekkani sotto oi biline Binoy Pitogodu age. Ikkunu juni Dharmatissa Bhante Bonobhanter sijjo songhor ugum no manile tare Binoy Pitogor siri sudu mujim. Sulok borgo lega age Brahmodondo mujim sasti di obo biline. Jedok din song te songho idu homa no sebo ta loge hono bhanter jugajug dhormo sobat mili pattago noi. Ar juni songho idu hema sene tar buloni mani buji loi oi di oi Dharmatissa Bhante. Sedin nettun duri tare hema di obo biline janoni di oye Rajbono Biharor toppettun je janoniyan dun. Proggalongkar Bhante dagi, Bhrigu Bhante dagi, Sason Rokkit Bhante dagir tubunit je songho elo, se songho mujunge te judi hema sede hamakkai tare hema di obo bilinei janoni di oye. Ek hoda udile bili sat hoda ude senotte. Amar Changma hubi habideng Mizoram rejjor Changma Councilor ikko pocchon lige jador belai onjur lega legi gore Dangu Pusporot Changma. Tar side sobon pocchonot likkede, baledi side bege guri halik ami ami bage bag. Lamba badi side honne nij paralle. Dhormo hormo rajniti parok gurinei ron na piyej haran san ja sa lagede. Luk luk porandoi baji age Changma jat, iyeni nahi amar jador obisap. Hamakkai luk luk porandoi amar dhormogano baji age bilinei mone gotton ek dagi ei hobitebur loge lega denei. Bureau Report, Changmaro, patturu turu somar budi tonai.